ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो नारायणाय। Narayaneeyam Dashakam 9 Shloka 5. Shatena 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 Parivatsaraihi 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 Shatena Parivatsaraihi Shatena Parivatsaraihi Shatena Parivatsaraihi Dhrida Samadhi Dhrida Samadhi Dhrida Samadhi Bandha Ullasat Bandha Ullasat Bandha Ullasat Bandhollasat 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 Dhrida Samadhi Bandhollasat Dhrida Samadhi Bandhollasat Dhrida Samadhi Bandhollasat Shatena Parivatsaraihi Shatena Parivatsaraihi Shatena Parivatsaraihi Dhrida Samadhi Bandhollasat Dhrida Samadhi Bandhollasat Dhrida Samadhi Bandhollasat Shatena Parivatsaraihi Dhrida Samadhi Bandhollasat Shatena Parivatsaraihi Dhrida Samadhi Bandhollasat Shatena Parivatsaraihi Dhrida Samadhi Bandhollasat Prabodha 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 Vishadikritah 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 Prabodha Vishadikritah Prabodha Vishadikritah Prabodha Vishadikritah Sa khalu Sa khalu Sa khalu Padmini Sambhavah Padmini Sambhavah Padmini Sambhavah Sa khalu Padmini Sambhavah Sa khalu Padmini Sambhavah Sa khalu Padmini Sambhavah Prabodha Vishadikritah Prabodha Vishadikritah Prabodha Vishadikritah Sa khalu Padmini Sambhavah Sa khalu Padmini Sambhavah Sa khalu Padmini Sambhavah Prabodha Vishadikritah Sa khalu Padmini Sambhavah Prabodha Vishadikritah Sa khalu Padmini Sambhavah Prabodha Vishadikritah Sa khalu Padmini Sambhavah Shatena Parivatsaraihi Dhrida Samadhi Bandhollasat Prabodha Vishadikritah Sa khalu Padmini Sambhavah Shatena Parivatsaraihi Dhrida Samadhi Bandhollasat Prabodha Vishadikritah Sa khalu Padmini Sambhavah Shatena Parivatsaraihi Dhrida Samadhi Bandhollasat Prabodha Vishadikritah Sa khalu Padmini Sambhavah Adrishtacharam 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 Adbhutam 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 Adrishtacharam Adbhutam Adrishtacharam Adbhutam Adrishtacharam Adbhutam Adrishtacharam Adbhutam Adrishtacharam Adbhutam Adrishtacharam Adbhutam Tavahi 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 Rupam Antardrisha Rupam Antardrisha Rupam Antardrisha Rupamantardrisha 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 Adrishtacharam Adbhutam Adrishtacharam Adbhutam Adrishtacharam Adbhutam Tavahi Rupamantardrisha Tavahi Rupamantardrisha Tavahi Rupamantardrisha Adrishtacharam Adbhutam Tavahi Rupamantardrisha Adrishtacharam Adbhutam Tavahi Rupamantardrisha Adrishtacharam Adbhutam Tavahi Rupamantardrisha Vyachashta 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 Paritushtadhihi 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 Vyachashta Paritushtadhihi Vyachashta Paritushtadhihi Vyachashta Paritushtadhihi Bhujaga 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 Bhoga Bhaga Bhoga Bhaga. भोगभाग आश्रयम् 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 भोगभाग आश्रयम् भोगभाग आश्रयम् भोगभाग आश्रयम् भोगभागाश्रयम् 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 भुजगभोगभागाश्रयम् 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 व्यचष्टपरितुष्टधीः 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 भुजगभोगभागाश्रयम् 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 व्यचष्टपरितुष्टधीः भुजगभोगभागाश्रयम् व्यचष्टपरितुष्टधीः भुजगभोगभागाश्रयम् व्यचष्टपरितुष्टधीः भुजगभोगभागाश्रयम्। अदृष्टचरमद्भुतं तव हि रूपमन्तर्दृशा व्यचष्टपरितुष्टधीः भुजगभोगभागाश्रयम्। अदृष्टचरमद्भुतं तव हि रूपमन्तर्दृशा व्यचष्टपरितुष्टधीः भुजगभोगभागाश्रयम्। अदृष्टचरमद्भुतं तव हि रूपमन्तर्दृशा व्यचष्टपरितुष्टधीः भुजगभोगभागाश्रयम्। शतेन परिवत्सरैः दृढसमाधिबन्धोल्लसत् प्रबोधविशदीकृतः स खलु पद्मिनी सम्भवः। शतेन परिवत्सरैः दृढसमाधिबन्धोल्लसत् प्रबोधविशदीकृतः स खलु पद्मिनी सम्भवः। शतेन परिवत्सरैः दृढसमाधिबन्धोल्लसत् प्रबोधविशदीकृतः स खलु पद्मिनी सम्भवः। अदृष्टचरमद्भुतं तव हि रूपमन्तर्दृशा व्यचष्टपरितुष्टधीः भुजगभोगभागाश्रयम्। अदृष्टचरमद्भुतं तव हि रूपमन्तर्दृशा व्यचष्टपरितुष्टधीः भुजगभोगभागाश्रयम्। अदृष्टचरमद्भुतं तव हि रूपमन्तर्दृशा व्यचष्टपरितुष्टधीः भुजगभोगभागाश्रयम्। शतेन परिवत्सरैः दृढसमाधिबन्धोल्लसत् प्रबोधविशदीकृतः स खलु पद्मिनी सम्भवः। अदृष्टचरमद्भुतं तव हि रूपमन्तर्दृशा व्यचष्टपरितुष्टधीः भुजगभोगभागाश्रयम्। शतेन परिवत्सरैः दृढसमाधिबन्धोल्लसत् प्रबोधविशदीकृतः स खलु पद्मिनी सम्भवः। अदृष्टचरमद्भुतं तव हि रूपमन्तर्दृशा व्यचष्टपरितुष्टधीः भुजगभोगभागाश्रयम्। शतेन परिवत्सरैः दृढसमाधिबन्धोल्लसत् प्रबोधविशदीकृतः स खलु पद्मिनी सम्भवः। अदृष्टचरमद्भुतं तव हि रूपमन्तर्दृशा व्यचष्टपरितुष्टधीः भुजगभोगभागाश्रयम्। शतेन परिवत्सरैः दृढसमाधिबन्धोल्लसत् प्रबोधविशदीकृतः स खलु पद्मिनी सम्भवः। अदृष्टचरमद्भुतं तव हि रूपमन्तर्दृशा व्यचष्टपरितुष्टधीर्भुजगभोगभागाश्रयम्। शतेन परिवत्सरैर्दृढसमाधिबन्धोल्लसत् प्रबोधविशदीकृतः स खलु पद्मिनी सम्भवः। अदृष्टचरमद्भुतं तव हि रूपमन्तर्दृशा व्यचष्टपरितुष्टधी भुजगभोगभागाश्रयम्। शतेन परिवत्सरैर्दृढसमाधिबन्धोल्लसत् प्रबोधविशदीकृतः स खलु पद्मिनी सम्भवः। अदृष्टचरमद्भुतं तव हि रूपमन्तर्दृशा व्यचष्टपरितुष्टधीर्भुजगभोगभागाश्रयम्।